Саумһығыҙ, эфирда яңылыҡтар, студияла Лилия Әҙелбаева. Киҙеү киҫкен вируслы инфекцион ауырыу. Уны йоҡторғандар яҡшы белә. Сир организмды өҙлөгөүҙәргә килтерә. Йоғошлы ауырыу башлыса ғинуар аҙағында ныҡлап баш ҡалҡыта башлай. Ҡыш тышта һалҡын булғанлыҡтан кешеләр башлыса бина эсендә була. Шуға күрә киҙеүҙе йоҡтороу хәүефе арта. Киҙеү менән һәр кемдең ауырып китеүе ихтимал. Әммә ҡайһы бер кешеләргә был хәүеф нығыраҡ янай. Бигерәк тә оло йәштәгеләргә, балаларға, ауырлыҡ ҡатындарға һәм сәләмәтлеге менән проблема булғандарға иғтибар кәрәк. Тап уларҙың киҙеүҙең ҡатмарлашыуына дусар ителеүе ихтимал. Был сирҙең кешенең хәлен ныҡ ауырлаштырыуы, хатта үлемгә килтереүе бар. Киҙеүгә ҡаршы вакцина яһау, ауырыуҙы иҫкәртеү, уның ҡатмарлашҡан осраҡтарын булдырмау, ғүмерҙәрҙе һаҡлап ҡалыу өсөн иң ышаныслы алымдарҙың береһе. Я думаю, у нас очень большой процент вакцинации. Киҙеү ныҡлы таралыр тип күптәрҙең сәләмәтлегенә зыян килтерер тип уйламайым. Уны йоҡтороуселар һаны күп булмаҫ. Әлеге көндә ҡалала киҙеү диагнозы ҡуйылған сәрләр теркәлмәгән. Башҡортостанда йыл һайын уҙғарылған прививка яһатыу кампанияһы барышында халыҡтың 60% вакцинацияланған. Сибай ҡалаһында 36 меңдән ашыу кеше прививка яһатҡан, шуларҙың 8 меңдән ашыуы балалар. Прививканан һуң барлыҡҡа килгән иммунитет оҙаҡҡа түгел, ни бары бер миҙгелгә етерлек. Шулай ҙа ҡайһы бер осраҡтарҙа 20-40% прививка тәьҫиренең икенсе миҙгелгә лә етеүе билдәләнә. Был вирустың тәбиғәттә юғары үҙгәреүсәнлеге менән бәйле. Ул һәр ваҡыт мутация кисерә. Шуға ла вакцинацияны йыл һайын яһатыу, яңыртылған прививка ҡаҙатыу отошло. Гөлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Радмир Ithangulov, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай башҡорт дәүләт драма театры кескәй тамашасыларын йәнә бер премьера менән ҡыуандырҙы. Магнитогорск опера һәм балет театры солисы Владимир Болтарак Евгений Шварц әҫәре буйынса Көлһылыу әкиәтен сәхнәләштерҙе. Был әҫәр күптәребеҙгә таныш. Әкиәт геройы Көлһылыу изге күңелле, егәрле ҡыҙ. Тик уны угай әсәй һәм уның ҡыҙҙары кәмһетә. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, Көлһылыу үҙ бәхетенә ышана. Бер көндө мөғжизә була һәм был ҡыҙҙың тормошон ҡырҡа үҙгәртә. Сәхнә әҫәрендәге фантастик эффекттар тамашасыларҙы йырлы-моңло король һарайына илтә. Приводя деток в театр, и если идут настоящие красивые спектакли, в которых актеры... Был спектакль тулы мәғәнәһендә классик әҫәр, классик кейемдәр, прическалар, текст, бөтәһе лә кескәй тамашасылар театрға килеп тамаша ҡылып ҡына ҡайтмаһын, үҙҙәре өсөн яңылыҡ асын, фәһем, рухи аҙыҡ алһын өсөн эшләнелде. Актерлар кескәйҙәрҙе үҙҙәренең оҫта уйнауҙары менән таң ҡалдырып ҡына ҡалмай, уларҙың йөрәгенә изгелек, яҡшылыҡ орлоҡтары һала ала икән. Тимәк, әҫәр уңышлы килеп сыҡҡан тип әйтергә була. Балалар театрға атлығып килһендәр өсөн тырыштыҡ. Владимир Болтарак Сибай театры артистары менән тәүге тапҡыр ғына эшләмәй. Был юлғы премьерала 2 актерҙар составы уйнаған. Дөйөм көс һәм тырышлыҡ менән әҫәр 10 көн эсендә сәхнәгә сығарылған. Премьера көнөндә әкиәтте ижади төркөм 3 тапҡыр уйнаған. Был мөмкин тиклем күп балаларҙы театр сәнғәтенә ылыҡтырыу өсөн эшләнгән. Сөнки пандемия сикләүҙәре тулынса сиселмәгән, зал тултырып тамашасы йыйыу тыйыла. Әммә былар ғына театрда ҡыҙыҡлы спектаклдәр ҡуйыуға кәртә була алмай. По нашим наблюдениям, так скажем, дети в восторге, родители тоже. Балалар премьераны шул тиклем йылы ҡабул итте. Ата-әсәләрҙең йөҙҙәренән дә спектаклде бик оҡшатыуҙары күренде. Минең уйымса, сәхнә әҫәрендә киләсәге бар. Ул даими ҡабатланып ҡуйылыр тип ышанам. Беҙҙең коллектив Берҙәм Рәсәй партияһының Бәләкәй ҡалалар театры проектында йылда ҡатнаша. Быйыл да унан ситтә ҡалманыҡ. Икенсе квартал аҙағында яңы спектакль ҡуйырға иҫәп тотабыҙ. Көлһылыу әкиәте февраль айында тағы ла беренсе тапҡыр ҡуйыласаҡ. Спектаклгә коллектив заявкалар ҡабул ителә. Артистар быйыл шулай уҡ 90-нсы ижад миҙгелен асыуға ныҡлы әҙерләнеп, тамашасыларҙы яңынан-яңы сәхнә әҫәрҙәре менән ҡыуандырмаҡсы. Гөлдар Ҡадаева, Елизавета Латышова, Радмир Ithangulov, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Быйылдан Рәсәйҙең административ хоҡуҡ боҙоуҙар тураһындағы кодексында яңы нормалар барлыҡҡа килде. Уларға ярашлы автоһәүҫкәрҙәрҙе иҫкәртеү йәки штраф көтә. Киләсәктә транспорт хужаларына нимәләргә иғтибар итергә кәрәк буласаҡ, киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта.
Мәсәлән, үтелгән яки ташлаган машинаны калдырган өсөн бердән 3000 сумга тиклем штраф түләттерәсәктәр. Тыелган урындарда машинаны юган, газоннардагы сәскә үлән үскән урыннарда автомобильде калдыргандарды һәм ошо биләмәләрдә тапагандарды 1500 сумдан алып 4000 сумга тиклем штраф көтә. Быел медицина тикшерүенә бәйле үзгәрештәр дә бар. Был процедуранан баш тарткан вакытта салонга балик булмагандар бар икән, 50 000 сум күләмендә штраф түләтүләре ихтимал. Бынан тыш автомобильгә идара итү хукугыннан 2-3 елга мәхрүм итәсәктәр. Европротокол системаһы буенча автоһәлакәтләрдә заян күргәндәрдән тыш рәсмиләштерү процедураһын гамәлгә индерү дәвам итәсәк. ОСАГО ярдәмчеһе мобиль кушымтаһы авария детальләрен теркәп кенә калмай, страховкалар компанияһына электрон рәвештә хәбәр ибәрәсәк. Быга тиклем буны шәхсән барып яки заказ буенча хат аша гына эшләргә мөмкин иде. Башкортостанда 1 февральга тиклем бердәм дәүләт имтиханы тапшыру өчен гариза бирергә мөмкин. Гаризала һынау тотырга инган фәннәрне язырга кирәк. Сыгарылыш классы укучылары гаризаны укыган урыны буенча бирә. Башкортостанда 1 февральгә тиклем бердәм дәүләт имтиханы тапшыру өчен гариза бирергә мөмкин. Гаризала һынау тотырга инган фәннәрне язырга кирәк. Сыгарылыш классы укучылары гаризаны укыган урыны буенча бирә. Узган елларда мәктәп тәмамлагандар иһә гаризаны бердәм дәүләт имтиханы тапшыру өчен теркәлү урыннарына бирергә тиеш. Уларның республиканың мәгариф министрлыгы билдәләй. Укучылар һәм үткән елларда мәктәп тәмамлагандар гаризаны үзләре паспорт һәм ышаныч кагыды менән уларның ата-әсәләре законлы вәкилләре тапшыра. Һаулык мөмкинлекләре сикләгәндәр гариза биргән сакта психолог, медик, педагогик комиссияның тәкъдимнәр күрсәтмәһен, инвалидлыгы булгандар белешмәнең төп нөксәһен яки раслаган күрсәтмәһен күрсәтергә тиеш. Үткән елларда мәктәп тәмамлагандарның белем тураһында документларының төп нөксәләре яки уларның раслаган күрсәтмәләре кирәк. 1 февральдән соң бердәм дәүләт имтиханында катнашу өчен гаризалар Башкортстан Республикаһының дәүләт имтихан комиссияһы карары буенча кабул ителә. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Дилбаева булдым. Киләһе очрашкандарга тиклем сау сәламәт булыгыз.